มากรอบเต็ดโอ้ยบ่าน้อยน้อยจระบังไอ้จังยกตาเนี่ยបាទគ្រប់ជំរាបសួរបងប្អូនប្រិយមិត្តដែលនិយមនឹងស្នេហាវិស័យកីឡាបាល់ទះបងប្អូនបាទស្វាគមន៍មកកាន់ YouTube Channel បាទក៏ដូចជា Page យុវសិរមុនបាទទស្សនាជាមួយនឹងការប្រកួតបាទគូ3ទល់នឹង4បាទស្មាតវ៉ាបាទណយរមៀសហែកបាទស្មាតស្ដាំហើយវណ្ណាប៉ាសេបាទធ្វើការប្រកួតតយខាងអ្នកក្រាំងធ្នងបងប្អូនបាទ4បាទស្វីតនេះចេញក្រៅក៏ចូលហ្នឹងមិញចេញឯងបាទចេញមានអ្នកណាទៅមើលអញ្ចឹងចេញក៏ចូលអត់ទៅមើលបាទខាងនេះមានបាទស្មាត់បឿកឆ្វេងបាទឈុនស្ដាំបងវាយស្វីងឈ្មោះអីគេបងបងម៉ាប់បាទបងម៉ាប់បាទសាច់គាត់ក៏ម៉ាប់មែនមុនបាទសេវាពីណយណែបញ្ចោថ្នាក់ម៉ាប់ទៅបាត់មួយហ៎បាទទៅវត្តបាត់មួយហើយមកក្របនេះបាទលើបន្ទុបានទៅខាងស្មាត់វ៉ាមួយបាទវ៉ាចាប់ដៃគូជាមួយនឹងស្មាត់ណយឬមីហៃមុនបាទបាទមិនធ្លាប់បាទដៃគូទេឥឡូវនេះចាប់ដៃគូលើកដំបូងបាទណយមកមកក្របទៀតចូលថ្នាក់បាបឿកយ៉ាស់ឆ្លងឱកាសបន្ទុឲ្យវ៉ាណយវាយបំបែកបាំងបាត់មួយហ៎បាទញាក់ដាច់រមីនេះបាទឥឡូវបន្ទុ2បានទៅខាងស្មាត់ណយបាទ2ទល់នឹង0រមូនបាទបាទនេះបឿកបាទបឿកពាក់ខ្សែកហើយអត់ទាន់បានបញ្ចេញសមត្ថភាពទេនៅសេវាពីណយមកគ្រាប់ទៀតចេញក្រៅបាត់បាទឥឡូវដូរមកខាងអ្នកក្រាំងធ្នងរមូនបាទបាទឥឡូវស្វីសចេញពីបងម៉ាប់បាទគូនេះធំមែនតើនេះបាទចូលថ្នាក់ណយអូយបាទសេវាស្ទើរប្រអប់ល្អណាស់ឲ្យវ៉ាវាយបំបែកបាំងមួយបាទបាំងពីរតែម្ដងបាទស្មាត់បឿកហើយនឹងឈុនបាទបាំងធំធំបងប្អូនបាទបាទលើបាល់ដូសេវាត្រៀមចេញពីណយពី2ទល់1ចូលគេអាយ៉ា2ទល់0អឺអូយល្អណាស់បាទពីងឈុនងឈុនលេខ11នេះវាយដល់ហើយអូយបាទបាល់នេះបាល់ទៀបក្រោយបាទហែកហែកដាច់តែម្ដងបាទហែកបំបាក់បាំងវ៉ាតែម្ដងមកបាទបាទឥឡូវដូរមកខាង4បន្ទុ0ទល់នឹង2បាទសេវាពីងម៉ាប់មកគ្រាប់ទៀតចេញទៅក្រៅបាត់ទៅហើយបាទបងប្អូនអាចចូលរួមទស្សនាបាទផ្ទាល់ច្រើនកកមែនតើបងបាទហើយបងប្អូនអាចទស្សនាតាមរយៈ YouTube ក៏ដូចជា Page បាទចូលរួម Share ការប្រកួតណាមួយបាទចូលថ្នង Map ចាក់ឲ្យមកគ្រាប់ទៀតអូយបាទបាំងឯណាតាន់ទេបាទលឿនជាងបាទមីស៊ីលទេបងបាទមកគ្រាប់នេះបាទប៉ាសេមកឲ្យប៉ាសេនេះបាទបងប៉ាសេឈ្មោះអីគេបងឆ្វេងបងឆ្វេងមកឈ្មោះគេបងបាទកូនវ៉ាណែបោកមួយបាទស៊ីបាត់ចំខ្សែបាទឈ្មោះអីគេបងមិញໄຂໄຂໄຂໄຂໄຂបាទໄຂប៉ាសេបាទក៏ប៉ាសេកំពូលលបឿនមកបាទប៉ាសេស្មើនឹងលបឿនពលឺនេះបាទប៉ាសេលឿនដល់បាទសេវាពីណយចូលថ្នាក់បាទឆ្វេងហើយនេះមកគ្រាប់ទៀតចូលសវេអូយបាទអាទេអាតាស់ទៅអស់ប៉ាសេប៉ាសេហែកដាច់បាំងអើយបាទបាំងស្មាត់វ៉ាបាទបាំងស្ទាន់ទេបាទលើសេវាពីបងម៉ាប់ត្រឡប់ទៅវិញមុនបាទបងម៉ាប់ខាង4ចូលថ្នាក់វ៉ាយ៉ាស់ចាក់មកវិញអត់ស៊ីទេឲ្យវ៉ាបោកមួយបាទវ៉ាបោកមួយបាទក្បាច់ប្រចាំតកូលរបស់ស្មាត់វ៉ានេះគឺអុចបាទបើបាល់ដូរទៅខាងស្មាត់ណយរមីហែកមុនបាទសេវាពីណយនេះបាទចូលថ្នងម៉ាប់
ấy nè đặng mùi tư ơi ba chanh ơi nói nè cho băng chanh cầu phần tụ ban được hang nói bay tôi lần sâu đúng không mà bay tôi lần sâu mà lại bay tôi lần sâu đúng không mà bà sẽ ba pin nói mà có tiết bật bật lê bật thứ hai bà pin nói bà tu sanh chỉ một toa mà sẽ ba pin map ni si bật mùi ơi bà bật lọt cả đà bà cung du ơi bà bật lọt cả đà đúng không mà bà từ bỏ con này bà cho ba mệt tên bà lại bật tụ mùi ban mặc hàng buồn bà hàng một map bà mùi tôi lần bay bà switch chain pin map mà có tiết cho thợ nói bà lại nị và bao mùi cho sway chlong bà sway pi vân nè chạy nói nói chờ băng môn mà ôi bà vay nị vay quẹt băng môn mà lọ nè bà pi nói vay bật mà mẹ đúng không bà vay bật lịch on mẹ đâm ra mà pi nói bà nói đừng mày hay bà lời trim sư ba pi smart noi mà crop tiêm bôn bà bật tục bay tôn mùi tẹ bà lê bà thơ hơi bà pi noi mà crop này bà lời tôi sân ai cho to mô mà trim sư ba pi map tập tập vinh chô thân ba tờ bà thơ hơi bà tờ nông bà ra mà crop này bàng map cục sư ba si bà tì rơi bà bật tục bàn pi pi tôn lòng bay bà cú ni si sư ba tì rơi bà si sư ba đôi khi bà bật tụ pi tôi làm bay mua mà trim sư ba pi mà bật từ bà từ mà có tiền bà cho thằng nào nói à dạ long chạm một vinh ơi nên map te art long thì bà bỏ cái gì để mà có đi bà nâng te tới na nó te tới art long rồi đấy bà đặt mà rút mà mốc ở hành linh nhảy một bôn mà lấy ba đô từ hàng bay bà hàng smart van nói hai nâng văn nè bà bận tụ ban mà em có bay tôi lần mùi bà bay tôi lần pì bà sẽ bà pì nói ừ bà xì bạn mùi à mà này cao lo mình tên mà pì nói bà bận tụ lang buôn đúng không mà buôn tôi lần pì bà lời trim sẽ bà pì nói mà có tiết nè ôi bà châu thằng map ôi cặp quạt ai bong bữa nè bà lại trim sư ba pin map tới bay môn mà bà đồ chỗ cái nhạc ô xì bạt mùi ơi bay cái nhàm va bà đây bà cầm cù băng sọc mai bà smart va bà lại bật tục bay tôi làm buôn môn mà bay tôi làm buôn tơ mà có rót tiết tạ bà lê bạt hơi bà pin map bà vượt bàn o thêm môn mà có rót đi bà tôi sơn a chỉ bật to môn mà trim sư ba pin nói chỗ thằng map trời bữa bay băng và ôi bà chơi nha bà smart bữa này bàn mà crop bà bữa chơi bà mua con nói cho mua mà mua xin nói xin nói chứ bà tôi xin nói cho tôi mua mà bà tụ bay tôi làm buôn bà sửa pi bằng map chỗ cái nhám nói ai già mua về chui cai pi bàn na bỏ mà rồi ao cá bà tụ giờ smart đi bên lơ băng và đó ôi bà lơ băng và sọt đem rong bà pi bằng khôn bằng khôn lấy đập bay bà bật tụ buôn sma môn bà swing map đấy mình thoa mà ra đây bà trim sva pi map tới một cái tiết bằng map phổ thông chỗ cái nhà mà bà chạy nói ôi cho băng này ôi bà bữa này chạp lo mình tên bà băng bà nén nè mà crop đi bà nén mình tên bà chạp đặt cái bông mùi ơi mà crop đi bà bật tụ lăng pram tôi lần buồn bà pram tôi lần buồn bà trim sẽ ba tên mà crop tìm bình mà phô thông này chỗ cái nhằm nói chạy va mà đó va bà phải chạy cái tên lo mình tên bà lại ba đô từ khang smart noi mà bật tụ cứ khang crom mà chạp tên này bà khang crom mà bà khang càng thân nông bà khang bữa nên bà tụ pram mà pram tôi lần buồn
mà lấy trim sẽ va pi smart nói tao làm bên mà nói ni mà cho thằng nào từ bạt ơi và từ prey cày men bố mà cày men prey men và đang từ dời nát đây và bắt tụ pram smart và bật chế nhẹ xa dài mà crop này và sử dụng pi smart nói và hàng ngày là bắt tụ pram smart mỗi bà cô này bà pram smart bà trim sẽ va pi smart nói bà nói là mới hay trên cày bạt ơi và bằng nè tôi sơn hàng cào cơ và tôi sơn cho mình to mà trim sơn ba pi bằng map nơi châu cái nhám nói và lược ơi quá bị lược băng à ôi bà và lo men tên mà bị lược băng và băng bữa hai nâng khôn lấy tôi sơn cho mình to tiên luôn mà sỉ ba đôi trên bị smart noi tôi làm một mình nè mà châu thân nào bằng map chạy bữa bỏ rồi và phật ở linh đây mà đo mà và rút mà mốc và phật ở linh nói xoay riêng và lấy tôi sơn cho mình to luôn mà sỉ ba đôi trên bị map và tụ pram smart nè sỉ ba bắt rồi ôi và sỉ ba lo men tên mà bằng map và cái nha bà và các bà buộc và thông tiết bà buộc thông đôi bọn mình lý chăng và lại trim sẽ vào bình mà bà tụ bà mùi tôi lần pram bà switch tư bà lo mình tên tư mà crop tiết và từ sau bàn mà crop bông bông mà đẹp bà lê bạt mùi hơi bà smart chơi như tâm bàn bay mà crop đi bà tâm bà chênh bàn mà crop đi cho mơ mơ bà trim sẽ vào bình nói tôi làm một mình bà đại chơi bàn bì crop đi mơ đấy dạ ôi sẽ vào này bà bong chơi như bà tay bà giờ bà tụ bà mùi xa mà ôi bà mà crop này bà chỉ tranh cao mà tranh cao mà nha bà lại bà tụ bà mùi xa mà xa bà trìm bì xa mặt nói mà crop tiết bà nói nê mà chô cái nhà bằng bựa nê bựa bọc mùi tranh cao bà tự hơi bà bọc viên băng xa mặt bà lại bà tụ lăng bà mùi bà bà mùi tôi lăng bà mùi bà kháng xa mặt nói bà mùi bà kháng và nẹ cả răng thân nông này bà mùi và trên xe bà bị nói mà crop tiết và vậy mà đưa camera ta mà đưa mà mặt nói và lời trên xe bà bị mập tư vinh chô cái nhằm nói và cài mình đây mà xe bí này chạy bà và bọc mùi và bật tu bà mùi tôi lông bà mùi và trên xe bà đô trên bị xe mặt nói và nói cho thằng map bật play mua và bật play mui bà lấy tôi sơn chỉ một to mua mà trim sẽ vào pin map trên cây bật hơi mà crop này lấy ba đô mua mà sẽ vào pin noi tôi làm một mình cho thằng map ui bà lo mệt tên chạy đi khôn nè và bọc lo mệt tên bà xem khay này bà xem đó mua mà bà xem là bướn và bà xây là bươn mà lấy trim sẽ ba pi map cho thật nói chạy quá và bấm bạch băng đẹp mà đoàn lấy trim sẽ ba pi nói tao bấm bênh bốn mà cho thật map ôi bà loan snow đó rồi chạy khôn này ừ chạy băng trên cầu bố chôn mốc không bố mà chôn mốc mùi ơi ngật bà ngật sâu nè mà đoàn đây xót bà đây bênh mốc ôi mà tao ăn chiêng ai đây sót mua mà đây trôn mốc à đây trôn mốc smart va mua ơi băng thông pê và lột buôn mua mà lột chanh sắt à lột chanh sắt đi play lơ băng không có thay chanh cái chanh chứ khăn bao trôn mốc smart va mua à lấy trôn ban mua bà đấy lo men tên à lấy đập bầm bay đạn mua cho mốc smart va lư đập bay băng thông à bà lấy smart va cho bà đam cái đau mà xin ấy bà cho phe tra mùi giang bà pin trăm rồi rơi tao mà đong bà lấy trim sư ba pi bằng map tao bênh bà bắt tụ bằng mùi tôi lông bằng pi bằng map cho thợ nồi ở city chạy ba và bò cho băng sau đây ban bênh chạy nồi nè bà si bà ơi và nói đi bà bò mà coi mua mà
bà lại trim sẽ vào đô bì smart noi mà mình chỗ thông map ôi bà loan snow đó là chạy khôn yeah. Bà nì cơ tử vinh bắt rồi hơi bà đầy về anh mình tên bà bình bựa bà tôi sẽ nè chế bàn to thêm một mà trim sẽ vào bì bằng map tử vinh chỗ thông bà chẳng băng chạy bà và bao phát băng đi bà lo mình tên bà bì bà và tôi sẽ cho bọn tôi thêm một mà trim sẽ vào bị nói mà mình nên bà châu thằng bựa bà lực hot băng thì đây bà hai đại cho mà bà hai đại bà băng smart ba cho mà bà cù này bà ba còn rơ bà chạy cái tết băng là toàn đi bà còn bà xây lươn mà hàng buôn và tôi sẽ cho bọn tôi một mà trim sẽ vào bị bóng map châu thằng bà lực ơi và anh ấy bị lừa băng. Và tôi sẽ cho một mà trim sẽ vào pin nồi. Nên mà châu thợ bà bằng map lo mình đây mà càng rồi chạy bữa. Nì ôi bà phật băng ba tiệt. Bà ăn vài tê bà chập cái nhịch cào vậy. Bà mà riêng đây phải mà có bạch mai chạy giỏi tới ấy. Bà băng thông bị. Bà lời trim sẽ vào pi bằng map tới bên bà tụ. Và mùi tôi nè chênh cao bát mùi à bà lấy đâu tới đâu mà bà tăng tay men bà bà mùi tôi bà mùi sẽ bà bị nói chênh cao bát tới hơi bà bị nói bà đi tôi sẽ nói cho bà tôi một bà trim sẽ bà bị bóng mạp tôi lập tôi bình đừng nhầm tư nhầm khăn chô thật nọt nói bà lo mình tên chạy bà và bao khuất băng thì đây bà bà lấy tôi sẽ nói cho bà cút cho bà tôi một bà sẽ bà bị nói chỗ thợ bựa và smart bựa chạy khôn này phát băng thì đây bà cô này bò lươn lươn nằm rong bà băng va gọt băng ở toàn đi bà tôi sẽ cho bọn to tiết đồng bốn bà trim sẽ vào bình map tập tập bình bà map nên bà chỗ thợ va lo mình tên bà sử dụng sử dụng nằm bốn bà chạy va chỗ băng nền nằm rong bà ta về mình tranh băng thì bà và cho băng một cặp thứ hai bà bật tụ lang bầm pi sma bà lo men tên bà băng mặt bữa hay đằng khôn bà băng pi cho mà đòn bà lấy trim sẽ vào tới một cặp thì bà bầm pi sma cho thợ nói si sẽ vào bắt một cặp thì đấy bà bầm bay tôi đang bầm pi bà thưa cả đầu linh và kháng buôn nên bật tụ bầm bay và kháng smart ba bầm pì và lần đêm buôn mà tôi sơn ca và khu chưa bật to và trim sẽ va pì kháng buôn và pì map ní mà cho thợ nói si ban mà crop đi ra và mà crop ní bằng mà crop đi ra và nói và là bật tụ lang bầm buôn tôi lang bầm pì và kháng buôn và bầm buôn tôi lang bầm pì và lời trim sẽ vào pin map một cái môn mà chỗ thợ nói bật bê và bật bê môn mà và lời sẽ vào pin nói môn mà chỗ thằng map ôm tên nỉ và chỗ sẽ nói và cả bản tụ và này chỗ thằng map ôm tên mà cài mặc cái tiết rồi bà hay đại cho mà đong và vá có băng mặt toàn đây môn mà vá có băng mặt toàn đây và lời đô từ hàng bùn lên môn mà hàng ơi lấy sáu lôi mà và lời trim sẽ vá pin map màu mặt cọp tiêm môn mà cho thợ nói và switch đó là môn mà cả chứ nị vá oi từ còi và vá bỏ còi và lời ba đô mặt hàng mặt nói môn mà và lời sửa pin nói và cho bây nhám bương môn mà chạy nì mặc rộp tiết ôi tra về bà đồ bà chạy cái tê bà ôi bà mà giờ bà sẽ về mà đong bà chẳng bạch cái nhằm bà này bà bằng khôn này lộ mên tên bà lời trim sẽ vào bị kháng buôn mặc rộp tiết bà đạch tớ đạch màu đôi khi nè bà kháng buôn nó còn một thòm ra đây mà chỗ thọ bà phá ưng bạch mùi tiết rồi
Swi mà Swi không mua mà Swi. Swi đó rồi. Ba Swi bong map và bắt tụt lăng đập thôi. Ba đập tụt lăng trầm pi. Ba đập tụt lăng trầm pi muốn mà. Ba khang buôn bắt tụt lăng đập ấy. Ba cô này bật chế trụ chất mệt tên. Hai bong pon mà tôi sơn áp tôi lắm mà trả ơn có con bôn bà cô này. Dream sẽ vào bình map ní bà ú bà chẳng tự lạ một mùi. Bà gặp phong bà châu đai bà bôn bà. Lời dream sẽ vào bình nói. Sai trăng này chăm sai lòn nà bà bình nói. Bà bật tụ lăng bà bây tôi lần đọc bà bôn bà. Đặc sai trăng mà lò mệt tên. Sai trăng bì bì cọp tiết bà. Bà lời sai trăng mà cọp bà lời tơ mà cọp tiết cho mức sai trăng tiết đó. Tơ mà cọp tiết này. Bà chênh được rau bông bông bà chênh được rau. Bà anh map nó có sủi mà thò mà ra nè bông bà. Bà sủi lõ nè. Bà lời trìm sẽ va bì bông map. Chô thật nói ôi bà sủi này cạch nàng bông bà chạy bà. Bà vay cho băng sủi bàn vinh. Đã ơi mà khó rộp tiết. Chênh được rau bà thật hơi. Đập. Bà đập mùi môn và đập mùi tôi đang phạm bay. Bà kháng buôn bà tôi đập mùi. Bà lời trìm sẽ bà bình mạng mạng cổ tiên bà cú đi sát xoay mình tên. Chô cơ nhằm bà. Chạy bà. Nì ơ. Ôi phót băng mà lo mình tên mà bì bà. Bà lời tôi sẽ nè ca bà cú chì bà tôi thêm môn bà trìm sẽ bà bình mạng nói tôi đập cho mình. Bà đập mùi tôi đang phạm bay. Bà kháng nói phạm bay. Chô cơ nhằm. Si bát mùi bây nha. Ây dạ bà si kì nhà mong khôn mùi à bà bà tu lang bùm muôn. Bà bùm muôn đập mùi. Bà cô ni bàn tu màn đá chẳng ai kì nè thế. Bà lầm âm. Bà bùm muôn tu lang đập mùi. Bà lời trìm sẽ ba mắc rộp tiết. Chênh krau bát tờ hơi bà bì nòi. Bà lời sẽ ba đô mô bà chênh bì. Ni mà chô thật nói chó lòng. Ôi bà sùi kà nhàng mập. Ở kà bàn tu đập bì bàn thi. Ni. Bà sùi bàn vinh. Ôi bà, cài ai bà. Bà, ạch chlòng tì. Cả nhịch mà cổ rộp đi. Cả nhịch ạch chlòng tì. Đọc bì. Đọc bì tôi lòng phạm buồn. Bà đọc bì. Đọc bì phạm buồn. Bà bất chế lo mẹ tên mạc hàng buồn bà. Bà lên. Trời rô lòng nè lo nà bạc hàng buồn. Bà lời trìm sẽ bà bì mạc mạc rộp tít bà. Đọc bì tôi lòng phạm buồn. Chô cơ nhằm nói. Bà lực ấy bà chọp băng không bà chọp băng nên tâm đông bà trọ tì đập bay tôi lưng bàm buồn bây giờ bà cú nì lên nì bà trìm sẽ bà bình mạp bà sẽ vây bà ca này ca chứ đấy bà sơ bọp nì tẹ bà lê bạt mùi à ôi bà sơ vây đó bà vay mà cầm lăng mà đứa chạp bà rồi bà mình lẹ tục là đấy bà vay vay ở đây tâm đông. Bà lời tốt sân à chứ bà tông bố bà sẽ bà bì nói. Thế ạ bà lê bạt mùi ơi bà bì nói. Bà lời bà đô bố bà sẽ bị chênh bì ngạp tà lập một bình. Bà đập bây tư lưng. Nê bà chô thật bà. Ôi bà sẽ bị đó là. Chạy nói. Phật băng lo mẹn tên bà bì nói. Bà sẽ đam màn vay mà cổ bà. Bà tạm bất. Bà sẽ đam này gọt. Bà sẽ mặt sẽ đam thằng phí và sẽ mặt vả. Bà tay sẽ mặt vả này gọt. Bà chê rô chuyên tiết. Bà chẳng gọt nơi chờ rô chuyên. Bà sẽ mặt vả. Bà lời tốt sân áng ca bà khu chìa bà tông bố mà trìm sẽ bà bì nói. Chô thân áng mập. Chạy. Ní. Ui hay đó là. Bà bà xê đi. Bà chạy cái tê lõ năng bố mà. Bà bà xê là bươn. Bà bà xê gầm bù là bươn. Bà lời trìm sẽ bà đô chênh bì mập tà lòng bà bình bố mà kháng bùn. Chô cái nhằm nói. Ui màu sử dụng nè. Chạy nói. Nói bà phật băng lo mẹ tên bà. Bà tiếp thì bà tay lốt lốt đó là bà sẵn nói môn bà. Bà mình sẽ chỉ tiếp bà mát môn bà tay mà mát chất. Bà chất chiêng. Bà lốt cục bốn nào môn bà. Bà lời trìm bà sẽ bà đô trên bì nói. Ní bà chô thằng mập. Bà lời. Bọc mà khó rộp mùi. Ôi bà khôn bọc lo nè. Bọc phật băng vã tâm rong. Bà lời chạp bà đám trên cực tùm ruông à. Bà chạp băng này này chứ mà bọc bọc mà lăng lăng. Bà lời trìm sẽ bà bì mạp bà khó rộp tiết. Chô thọ bà. Chạy bà.
và bọc mùi bình và tôi sẽ nói chuyện toàn bộ mà sẽ bị nói đi bà chú của nhà mùi còn lo mà tên ôi hay này hay đó rồi ba ốc ốc bà chăm bà bị lâu mặt nói mua mà bà ốc thuần mà tên ôi bà trà về bà bao sử dụng mình nghe miên cái lá con à bà chê thế không vô mà bà lươn bà lươn bà lươn lươn bà lời trìm sẽ bà bì mạp tụ lập bà bình bà lời sẽ bà bì nói không vô mà bà vay ra tà nẹt lại nâu mù dù đây bà chương camera bà lời trìm sẽ bà bì mạp tụ lập bà bình chỗ bà thân nọ bà đi ơi bà phót bà chênh kia bà ta hơi đọc buôn bàn được kháng buôn hơi bà chênh kia bà ta hơi bà đọc buôn được kháng buôn hông bà mà đọc buôn tôi nâng phạm buôn bà lời này bà sạch phói mà được kháng bà xe mắt bữa bà lời cắp bà đáy mô mà tẹ bà lê bà ta hơi lời tôi xin ai cho tao không mà nè bà chô thật bữa ai dạ lực ôi ôi bà chô sợ em chô sợ em ba chạy ba nè bà ai dạ ôi bà nợ đầy mặt hàng tiết bố mà đầy mặt hàng tiết bà lo mên tên bà chương cơ rộng nè mà chương anh chương cơ rộng mà lo nà bà lời đô tức hàng buôn mê bố mà bà cặp bật tụ dơ mà ba nà lâu xì ba bì bóng mắp chô cơ nhằm nói bà lói nói bì lỡ băng sốt em mà đong bà lời tìm xì ba bì nói môn bà chô thằng mắp nên bà sử dụng ôi bạch băng thì đói bà lên và tập băng em môn bà đạo văn nà lăng băng mình mà đong bà lời đô tự kháng buôn em mà đong bà buôn em bà đạch lăng đạch lăng đạch em mà đong bà lời tôi sẽ nói chúng ta thêm một bản sử dụng bà bì chênh cơ rạc bạc hơi vàng mẹp bà tôi sẽ nói chúng ta một bản sử dụng bà bì nói ní bà xì bạc mùi chú im kè ôi bà chú ập băng va bà chú ập băng va bà tụ lăng bà đọc tôi lần đọc buôn bà lời bà tụ đọc tôi lần đọc buôn bà trìm sử dụng bà bì nói mà có rõ tiếng môn bà ní bà chô thân nọ bằng mắp bà càng xuôi ôi xuôi mà có rõ tiết bà tầm ruộng chênh máu này bà bóng ra tà na bà xót tầm rong bà xuôi bà lo mến tên bà lấy xe nông năm nay bàn mùi bà ăn khôn bà lấy đập bầm bay bà kháng nẹ kháng nông bà lo mến tên bà mình nghe mến cái lá có bà đánh bà là bươn lươn em mà nghe đây bà nghe chê bà là bươn lươn cứ bà chạy cái tê bà xì bà đạch băng này mà đó nên mà chô thật nói bà chạy nói bà chạy cái tê là ồn nà ôi lo mên tên lời tôi sẽ nói cho bà tôi mua mà trìm sẽ bà bì smart nói bà đọc tôi lòng đọc buồn nên bà chô thật tự bắt tự bắt mên tự bây bắt mên đọc mùi tôi lòng đọc buồn ai da, smart nói nè bà si sẽ ba ban mặc rồi tia, bà ta cây láng đập buôn muốn còn tam bị còi, bà chờ anh là si tam bị còi bà thưa mấy bà đập buôn ấy bật đôi khang nơi xoài riêng đấy bà đập buôn sạch phói mình đấy bật cho bằng bôn mà, từ mặc rồi tia chênh cào bà ta hơi bà pin nói, ôi bà sợ đại nè bà, lấy nè các bà đại chênh bị khang buôn tao làm bao nhiêu bà chênh biên map, bà switcher pop, chưa thợ nói bà này ai ba cho băng này dạ sway ban vinh đạm mặc rồi ôi ba lò ca phần tụ ta hơi vừa ban lò ba kháng buồn ôi sday miền tên sday nam bô mà sday miền tên là tôi sơn a ca bậc cụt chim to bô mà trim sẽ ba pì kháng smart noi nay bà châu thằng map bà lơ cái chuyện ai ôi cho băng nền đập pi tôi đang đập buôn mà đập buôn mà lại đập buôn không mà trim sẽ ba pi nói mà có rót tiết nỉ ôi ba lực
ơi khôn bóc cày bà sway ban vinh lo mệt tên chạ bị ba ấy ya long mà cọp tiệt ba cày cày bị nói ấy ơi long mà vinh tiệt nè ao cá phần tư đi bỏ xì bật ôi chua chất mệt tên mà đập bay tôi đang đập buồn ôi ba xì này đó lại ba long nhớ ba tha men men mà bật rút bật đập buồn này à lời đập bay mà đập bay cua cày và cua cày khang buồn với nhau à lời này bà cua cày chứ được gọi như nào bà đập bay đập buồn bà cày giờ sma bà bán sma này can để trụ chặt tiêm mà cứu đi và lời stream sẽ vào pi smart noi tập tập bay buồn bà này bà châu thợ chuyền bà bữa bà lực lực ơi bà phốt bằng bà ắt bà ya ơi smart bà ơi bà city ba tớ lọc mà bênh ôi ba ạt lực ôi sợ đam mà mà cọp này đó lời ba ạ cà phần tụ ba lư ạ cà phần đạch ba nơi tầm mình sẽ khâm thấy kháng buồn ba đập buồn tớ đang đập bay trìm xe ba bì bóng mập chô thân hà nội lực ôi ba thôi bạch hơi chị chấm nè bàn tay thang buôn bát tay hay sđai mèn tên bông bà và sđai nà bà đập bay bà khám dơ và tay đập buôn nè dơ có một bàn điên và lấy chị chấm nè bàn tay thang buôn và đòi bật tụ đập răm tôi lần đập bay ở con bôn xâm rạp ca tựa sân bà cam cút bà ở con bôn xâm rạp ca tựa sân bà chúm điệp lia bông bôn bây mật.